plant y ddawns flodau yn mynd o'i blaen nhw, fe fydd yr arwyddfa'r Dilwyn Cemest yn sefyll yn anghornel ucha'r llun yn ei harwen hw ymlaen. Angelo Rogers Lewis yn cario y corn hirlas. A draig o arian yn ei gynnal a'i warchod pan fydd yn yr amgueddfa yn ystod y flwyddyn, ond yma Angela Rogers Lewis sydd yn gwarchod y corn hirlas hwnnw. Ac ymhlith y bobl yma, yma'n y rai sydd yn ei gwisgoedd gwynion am y tro cyntaf. Rhai a ddyrchafwyd i'r wisg werdd y bore yma yn eu plith nhw. Prifardd Einion Ifans, bardd y gader yn Eisteddfod Môn, Llynedd. Leon Gibson, prif weithredwr Cyngor Bwrdeistref Môn, y Dr Eirwen Gwyn, yr athro Tom Jones Hughes Dilyn, Dr Terry James, Aneirin Jones Aberteifi, D. Gwyn Jones, un roedd i oes i wasanaethu addysg yng Nghymru, Gwyn Tudno Jones o Gasnewydd, Marian Henry Jones Aberystwyth, David Kirkman, Gwyn Llywelyn, cydweithiwr i ni, a gwyneb cyfarwydd iawn i chithau, Wilwyr S4C. Bydd yn dod i fewn gyda yr orsedd cyn hir ac yn cael ei golwg nhw o'r llwyfan a'r gader yna yn aros nes bydd yr eitganwyr wedi galw yr orsedd at ei gwaith, a dyna Gareth Elidir yng nghefn y pafiliwn a'i ateb o gefn y llwyfan gan ei frawd Eifion Peris. Dilwyn Cemais, Gareth Elidir, plant y ddawns flodau o ysgolion cynradd Ceio, Coetmor, Cribyn, Cwrt Newydd, Farmers, Felyn Fach, Llanbedr, Llanllwni, Llansawel, Llanwenog, Llanwnen, Llanbedr, Llanacrwys, Rhyd Cymere, Trefilian, y Blaenau Gorsgoch, Ardderi, Llangybi. Y plant wedi hyfforddi gan Mrs Dulcie James, Llanbedr, a'i chynorthwyo gan Mrs Mary Jones, Llanbed. Y gader yn rhoddedi gan Was Gomer, y gwneithurwyr Gwilym Price a Cerdyn Price o Cwman. Delyth Medi yn cario y flodeiged, yn enillydd ddoi ar gystadleuaeth hunan gyfeiliant a thu ôl iddi hi i llawfarynion Nicola Davies a Meinir Williams. A'r orsedd yn gweu drwy fafiliwn gorlawn. Mae'r maes yn ddoi hun yn llawn ac mae'n faes mawr iawn, ond mae'n llawn iawn heddi. A dyma nhw eto y pobl yn ei gwisgoedd gwynion, fe enwes rai ohonyn nhw y gweddill, y parchedig, y gwir barchedig Cledan Mears, Esgob Bangor, Mr Iorwerth Morgan, Caerdydd, Mr Tom Owen, cyn gofrestrydd y Coleg Brifysgol Cymru Aberystwyth, a bellach cyfarwyddwr Cyngor Celfyddydau Cymru, William Owen Borth y Gest, enillydd y fedal ddrama, y Môn, Dewi Phillips, yr athro Dewi Z Phillips, Mr Dryhurst Roberts, cadeirydd Pwyllgor Gwaith Llangefni Llynedd, Mr R.S. Rogers o Fangor, dyn hynod iawn, dyn diwylliedig dros ben. Yr athro Emeritus Tudor Thomas o Aberystwyth, Mr John Wigley o Lanelwedd, yr athro Emeritus J. Gwyn Williams o Fangor. I gyd wedi dyrchafu a'i hychwanegu at restr y gorseddogion yn y seremoni bore yma, a honno'n cael ei chynnal yn yr Heilwen, a seremoni liwgar iawn oedd heidan lywyddiaeth yr archdderwydd. Yr urdd uchaf yn yr orsedd, a'i gwisgoedd gwyn yn dynodi pirdeb i dawn. Fe gynigir y gader eleni am awdl ar y testyn y pethau bychain neu allorau. Cader yr Eisteddfod ydy'r wobr a 300 pint o arian, 100 ac 20 o bunau o Gronfa Williams Parry, 140 o bunau gan V. King Thomas, Lloyd Jones a Williams a'r werthwyr y stryd fawr yn Llanbedr Pont Steffan. Yn dod i'r golwg y tu ôl i'r derwyddon sydd tua hanner ffordd i lawr y pafiliwn ar hyn o bryd. 900 o seddi sydd yn y pafiliwn. A dwi'n amen fawr a oes na sydd wag, ond yn eistedd yn un ohonyn nhw, gobeithio, y mae na fardd teilwng o gader yr Eisteddfod hon yn Llanbedr Pont Steffan ar Bro. Mae bob math o sion wrth reswm ar y maes, tybed, a oes gwirionedd yn un ohonyn nhw. Gwyn Jones a Hugh Tegau,
rhai o gynrychiolwyr gorsedd Cernyw, Mrs Weeks, a'r cleddyf mawr, a'i hir lafn dir lyfned oedd a difreg lif y dyfroedd. Y cleddyf mawr tua 6 troedfedd o hyd a'i garn wedi efeilio'n gywrain dros ben. Y cyn archdderwyddon Gwyndaf a Tilsley, y dirprwy archdderwydd James Nicholas, ac yng nghanol y llun, yr archdderwydd presennol, y prifardd Elerydd. Yn ysblenydd iawn yn ei wisg, y ddwy froneg, y goron ar ei ben, y fodrwy ar ei fus, a'r dairnwy alen ar ei fraich, arwydd o'i awdurdod. A thu ôl iddo fe, yr athro Stephen J. Williams, R.T.D. Williams, rhai o swyddogion cyngor yr Eisteddfod yn cerdded y tu ôl iddyn nhwthe. Ac mae'n cymryd rhywbeth fel 12 munud mae'n debyg i'r orsedd yma sydd â thros 1000 o aelodau i gyrraedd y llwyfan ac ymgynnull yno. Fel yr awgrymau sy'n gynharach, mae y beirdd yn ei gwisgoedd gwyrdd a glas eisoes ar y llwyfan, ac yn i'r rhengoedd nhw yma yna gryn 3-400. Felly fe fydd y llwyfan yn orlawn, fel y bydd y prif swyddogion yma yn cyrraedd i fyny i'r lwyfan y brifwyl. Llawer iawn o bobl yma'n Llanbedr yn cael ei golwg gyntaf ar y seremoni, ac yn eu plith nhw, mae yna bobl o Fadagascar y gwni amdanyn nhw, sydd wedi dod o bell iawn i weld y seremoni yma, ac yn edrych yn llawn rhyfeddod ar y seremoni liwgar sydd yn digwydd o'i cwmpas nhw. Mrs Weeks, yng nghanol y llun mewn gwisg werdd, a dyma fydd i seremoni ola hi, mae hi yn dweud i bod hi am ymddiswyddo fel arolygydd y gwisgoedd ar ôl eleni, oherwydd fod yna gymaint o waith yn oblygiedig. Wrthi ers tua hanner awr wedi 5 y bore yma yn paratoi gwisgoedd yr orsedd ar gyfer y seremoni yn yr awyr agored. Ail ymgynnull i ofalu fod y gwisgoedd i gyd mewn trefn, ac os oes angen smwddio, os oes angen pwytho, yna cerddores moelfrau yw'r wraig sydd yn gyfrifol am y gwaith yna i gyd, ac mae e wedi gwneud gydag urddas am blynyddoedd lawer. Del Mebro Myrddin, Ceidwad y Cledd, yn tywys y prif swyddogion yn nes eto. A dyna'r carn sydd wedi efeilio'n gywrain, a ffatrwm basgedwaith i gyroni ar maen crisiant mawr. Lledr ydy defnydd y wain gyda llaw hwnnw'n dwyn rhywmynau copr ac arwydderiau'r orsedd ar y cleddyf mawr, fel mae arwydderiau'r orsedd ar y rhan fwyaf o'r hyn sydd yn nodweddu i gwaith. Y nod cyfrin, y priodoleddau dwyfol, cariad, cyfiawnder, gwirionedd. Ar y faner, ar goron yr archdderwydd, ar holl gyhoeddiadau'r orsedd, ac ar y cleddyf mawr yn ogystal. Y cyn archdderwydd Gwyndaf sydd yn cydgerdded â Tilsley yna, fe gofion ni am ei gamp aruthrol yn cyflwyno eiferniadaeth ar y goron brynhawn dydd Mawrth, ac fe gofion ni hynny am blynyddoedd lawer i ddod. Tilsley a Gwyndaf yn dechrau esgyn y grisiau ochr yn ochr, James Nicholas, y cofiadur a'r dirprwy archdderwydd y tu ôl iddyn nhw, ac Elerydd. Ac fel bydd yn dod i'r Rhys ucha, y goleuadau. Yr archdderwydd yn eistedd yn gyfforddus iawn yn y gadair fawr ac yna yn agor yr orsedd. Wel, brynhawn da, gyfeillion, mae'n hyfryd at dipyn bach o wres dydd iau fod e'r glawd i mawrth. Ond cyn dod at seremoni
cadeirio'r bardd. Rwy am nodi un ffaith arbennig y prydnawn yma. O bledyd eleni mae cerddores oelfre yn ymddeol o'i swydd fel meistres y gwisgoedd. Wedi 5 mlynedd ar hugain o wasanaeth clodwyw. Yn ystod y cyfnod hwnnw, cyflawnodd ei dyletswyddau yn hynaws a boneddigaidd gan dwyn clod ac anrhydedd i orsedd y beirdd. Teg yw ei hanrydeddu y prydnawn hwn ar lwyfan y brifwyl. Rwy am alw ar yr arwyddwar Dilwyn Cemais i'w chyflwyno yn awr i dderbyn eich cymeradwyaeth a'ch gwerthfawrogiad o'i gwasanaeth maith i orsedd y beirdd a'r Eisteddfod Genedlaethol. A dyma ni'n dod at seremoni bwysig cadeirio'r bardd. Os bydd yma fardd teilwng y brydnawn yma, fe byddwch chi gyd yn ei nabod ar ôl i mi ddweud pwy ydyw. Os na fydd, byddai ddim yn ei enwi. Y cyfrifoldeb y 3 beirniad ydy dweud yn gyhoeddus a oes yma fardd yn deilwng o'r gadair. Fo nawr pan genir y corn gwlad, i'ch cyfeiriad chi ar yr agoriad, gofynir i chwi sefyll tra'r offrymir weddi'r orsedd gan peri y corn gwlad. Heibion Perys, a'i frawd Gareth Elidir, a'r parchedig Terry Thomas o Aberteifi o ffrymig weddi'r orsedd fel y gwnaeth y bore yma yn y seremoni yn yr awyr agored. Dorodd dynawd ac yn nawd nerth ac yn nerth
cyfiawn. Ac yng ngwybod y cyfiawn I gari. Ac o gari, cari pob a hanfod. Ac ym mhob hanfod carediw. Y dasg a osodwyd i'r cystadleuwyr eleni yn ystadleuaeth y gadair o'i cyfansoddi awdl mewn gynghanedd gyflawn ar fwy nag un o'r mesurau caeth traddodiadol efo dros 300 llinell. Ac fe roddwyd 2 destun i'r beirdd, sef y pethau bychain neu allorau. Ynglŷn â'r gadair, fe gafwyd problemach na fedre neb ond y cardys I setlo. Fe gawson ni gynnig 2 cadair. A dyma'r modd y setlwyd y broblem hwnnw. Fe roddwyd y gadair gan wasg Gomer Llandysil ac yna'r wobr ariannol o 300 o bunnoedd fe ddau 120 o bunnoedd o gronfa ar Williams Parry a 180 o bunnoedd gan gwmni King Thomas Lloyd Jones a Williams arddwerthwyr y stryd fawr Llanbedr Pont Steffan. Cynlluniwyd a gwnaed y gadair hon gan William Price a'i fab Cerdyn. A rwy'n meddwl y dylwn ni nodi'r brynhawn yma bod pren y gadair wedi ei lifio o goeden a gwympwyd ar stad dolau cothi dros 40 mlynedd yn ôl. Felly does dim perygl I bren y gadair ddiholli. A gobeithio na fydd y beirniad hefyd ddim yn holli barn. Wel, y 3 beirniad fel y gwyddoch chi ydy'r prifardd T. Llew Jones, y prifardd Donald Evans a'r prifardd Dafydd Owen. Ac mae'n yfrydwch mawr gen I yn awr I alw'r 3 beirniad I ddod I fyny i'r llwyfan. A rwy'n meddwl mae'r prifardd T. Llew Jones fydd yn traddodi'r beirniadaeth. Dewch I fyny. T. Llew Jones yn dod gyntaf, cader Glenebwy 58, Cynarfon 59, I ddilyn gan Donald Evans, cader a choron Wrecsam 77, cader a choron Dyffryn Lliw 1980, Dafydd Owen, coron Bangor ym 43, a chader Hwlffordd yn 72. Wel, anwyl gyd Eisteddfodwyr, roeddwn ni wedi trefnu ac yn arbennig i'r prifardd T. Llew Jones am draddodi'r beirniadaeth y brynhawn yma ac am y llawenydd sydd yn calonenni
Fod yma fardd yn deilwng o gadair yr Eisteddfod Genedlaethol yn Llanbedr, Pont Steffan. Lle roi llawer o lawen iddyn ni'r prynhawn yma. Nawr rwy'n galw ar yr arwyddfar i ffurfio'r osgwrdd yn cynnwys meistres y gwisgoedd, swyddogion y llys a'r prifeir Einis a Luned Teifi. Os ydyw carpe diem yn bresennol, a wnaeth e fod ar ei draed ar alwad y corn gwlad. Sain yr Utgorn yn galw Carpe Diem. Enillydd y gader i sefyll ar ei draed. Ac mae ar ei draed. A pan fydd llygad y camera yn nes ato. Wel, mae beth diddorol iawn yn digwydd yn y cyswllt yma. Oherwydd ymhlith yr osgwrdd sydd yn mynd i fyny i'w gyfeiriad y mae i dad. A dydw i ddim yn gwybod ydy hynny wedi digwydd erioed o'r blaen. Dyma enillydd y gader. Dyma Carpe Diem. Mae wyneb yn gyfarwydd iawn i wylwyr teledu'r BBC yn y dyddiau cynnar. Cyflwynydd cyntaf y rhaglen dyledu heddiw, enghraifft. A ddwedai ddim mwy, yn cael ei gyferch gan Dilwyn Cemais, yn cael ei gyferch gan gerddores Moelfre. A chyn hir, dwi'n gobeithio y cawn ni olwg ar ei dad, sydd yn un o gymrodi'r yr Eisteddfod Genedlaethol yn cael ei gyfle cyntaf i longyfarch i fab. Fe ddwedodd Gwilym Price, gwneithurwr y gader yma wrthai pan o'n i'n cael gair ag rai dyddi yn ôl ynglyn â gwneithuriad y gader. Mae wedi dod, fel dwedodd yr archdderwydd o dderi stad dole coffi. Mae hi wedi ei gwneud yn lleol, wedi cherfio'n lleol, a dwi'n gobeithio mae bardd lleol bydd yn ei hennill chi, ond nid felly, fe bydd Gwilym Price yn ddigon falch ar y gorau. Yn derbyn llongyfarchion y prifardd Einis, yn cychwyn i ffordd tua'r llwyfan, a hyd yn hyn, hyd y gweles sydd ddim wedi cael cyfle i ysgwyd llaw a'i dad, sydd yn cerdded rhywle'r tu ôl iddo. Einis a Luned Teifi, ochr yn ochr. Yr orsedd ar ei traed, y gynulleidfa ar ei traed, a llawenydd cenedl gyfan, fod yma deilyngdod i'r cyngeneddwr rhwydd ag ystwyth. Y dwedodd T. Llew Jones amdano, mae o chydig o fair sydd yng Nghymru yn drech na hwn o ran ei meistriolaeth ar y gynghanedd. Pe bai'r Eisteddfod hon y flwyddyn nesaf, fe allai Carpe Diem fynd ar gadair adref ar ei gefn. O bledig, Carpe Diem ydy Doctor
Aled, Rhys, William. O dref yr Eisteddfod y flwyddyn nesaf sef yr Hill. Oedd yna rhywun yn sibrwd yn list i nawr bod ei frawd yn un o'r osgwr na ddath o Ger Llwyfan. A gofyn i chi gredu hwnnw gael ddweud mai dad oedd e. Wel, mae gwreiddiau bardd y gadair rhieni ar lethrau'r mynydd du. I fam Ceinwen Cantores o Wynwe, mae dda calon gen i fod y fam yma'r brynhawn yma. Ei dad, fel y dwedais yn barod, y cymrawd Steffan, sef yr athro emeritus, y doctor Stephen J. Williams. Yn frawd i'r llenor neu mae'r llenor y frawd iddo fe, y doctor i'r rhien William. Da chi 3 doctor mewn teulu, dim ryfedd bod nhw'n teulu iach. A'i chwaer wrth gwrs, yr actores Anest William. Cafodd ei addysg gynnar yn Abertawe ac yng Nghwm Gwendraeth. Graddiodd gydag anrhydedd yn y Gymraeg, Lladin a Ffrangeg yng Ngholeg y Brifysgol Abertawe. Aeth i Rhydychen i wneud gwaith ymchwil ar gyfreithiau Hywel Dda. O dan y diweddar ar annwyl athro Idris Foster. Cafodd ei thiriaeth yn Rhydychen am y gwaith a gwobr Hywel Dda Prifysgol Cymru. Bu'n dysgu Almaeneg yn y Swistir a bu'n dysgu Gwyddeleg yn Iwerddon. Mae'n hyddys iawn hefyd yn yr iaith Rwseg. Mae'n is-olygydd geiriadur y Brifysgol. Cyn mynd i Gaerdydd bu'n gyhoeddwr gyda'r BBX ac oedd cyflwynydd cyntaf y rhaglen teledu heddiw. Bu'n gyfarwyddwr teledu yn bennaeth adran cyfryngau clyweled ym Mhrifysgol Solford ac ymddeol yn gynnar 2 flynedd yn ôl. Iddo ymddeol i'r Hill, bu'n darlithio yn Ngholeg y Normal a chadw dosbarthiadau oedolion yn ardal yr Hill. Bu'n mynychu'r Eisteddfod Genedlaethol ers 20 mlynedd. Ac ers 1964, Eisteddfod Abertawe bu'n gyfrifol am y gwasanaeth cyfieithu ar y pryd ar faes yr Eisteddfod. Wel, ar wahân i'r awdl ragorol, dyna ddigon o ragoriaethau eto i'w gadeirio'r prydnawn yma. A fi awn ati nawr i gadeirio bardd y gadair sef Carpe Diem y Dr. Aled Rhys William.
Cais uwch a dlais, a oes heddwch. Gwaedd uwch a dwaedd, a oes heddwch. Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Eisteddfod y bardd yn hedd yr Eisteddfod. Yn awr fe genir can y cadeirio gan Aironian. Aironian yw Ifan Lloyd o Abereiron, enillydd Rhefan Gas yn Eisteddfod Dyffryn Meilor 1961. Ac wrth y delyn, Caryl Merddin, Caryl Thomas. Henffych un prifardd ar fuddigol hynt.
Ga alw nawr ar ddau fardd ifanc i gyfarch bardd y gadair. Neb llain ar dirprwy archdderwydd a'r cofiadur James Nicholas a'r prifardd Dick yr Hendre. Dick yr Hendre, Dick Jones, enillydd Cader Aberafan yn 1966. Y bu cryn Sibrwd, y bydde fe yn ennill y gader yn Llanbedr. Ond dydw i ddim yn credu ei fod yn un o'r 4 a gystadleuodd. James Nicholas, yr archdderwydd, 1981-1984, ac enillydd Cader y Flint yn 1969. O'r Hill, Mr Aled, yn y cae, y mae'r cyrn i'w clywed, a newydd yw, rhai na ddwed, mae William y mae weled. Aled yn wir a welwn, mawr ei gamp. Dyma'r gŵr a folwn, i filoedd y pafiliwn yn awr, y brenin yw hwn, y floedd a orfoledda. Y tu ôl i'r teulu hawddgara, Steffan a Dot, sef ei dad a'i fam, Steffan a Dot, stwffin da i waled reit i wala. Rhyfeddod o steddfodwr, a hoffus fab Steffan Bencampwr, yn estyn, yn ddiwstwr, y sôn am yr wyl bydsiwr, a gafiaeth, bu'n cyfieithu yn ei focs, a'r holl faes y wybi, hanesion helyntion li, adladd yr holl gystadlu, y prydyddwr prydweddol, a barddwen, brifardd cenedlaethol, yn arwr y ddawn eiriol, a gŵr stanch yn gawr ei stôl.